Mahamaya constituency keparlo Kasojan Langkeding Phangcho arong arat atum chingrumpet pen phusar phisar aphan kachingduk aron kedamtang ningkan 2017 aningkan pen pangcheng ponsi pini arni an ingdeng kethom Phangcho Nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk aron kepachok pon abirta nangpale. Karbi aron barim kekroi arat atum lake hako pen keparon pon ateng pen ingthum ponsi pirthe pen kachi-otang atum mate arnam arni keplang damtang atum aphan tirim chethok ponsi phusar phisar aphan kachingduk aron atang ingthum ponsi Kasojan Langkeding Phangcho arong arat atum sitame aphusar aphisar atum aphan thokjir pen chingduk ponsi pini arni an ingdeng kethom Phangcho Nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk aron pachok pon longlo. Bangso kachingduk pon lake karlitang Lun Phangcho lapen karlitang Kade Teronpi atum aphansi rong isi arat atum chardom chardi ponsi hirjume chohang ponlo. Bangso ingdeng kethom Phangcho Nokhum isi phusar phisar aphan kachingduk aron kepachok pon along ning keme pen kachirapdun abangphu Roland Teron, Rustom Phangcho, Sing Phangcho atum aphan Langkeding Phangcho arong arat atum kachoro lapen kurvangthu pajirpon.